Nan kong sira kaka kong sira wari ciong aku kai kama aku penga timi tasu kunun ngan si cara waya di jikang do 8月10号 do simbong do maupan. Man mapalima aku penga citan takamua simbong am fatfatuk no ngung ira ku ista dok masanga pungsan. Do ma sai lau dayam ikung do ni apdauk masanga kui ista do pungsak mesu pian anak endam. Sia na ni ngung ida nak meni parala na do pungsutan. Uku ista na do pungsam kurang ta do pungsam. Ya bu mak masang do kalau danayan. U da pi Faransa no 農委會 suk man susia faraya kano ala ni aus da sirau kalian tatasaka kalian ta do pungsudang am. Do yana ni makas ka patangar na so wawana yam urak mesu pi lufutan da urak mi farai da dok man susian. Am do kuana sia farai da do ikuk man sia iya ak mi kui ista do pungsayam. Nak mak tingudang mak mesuka pi paro da suk masanga nanak nuk masanga ngung yuda ku ista do pungsudang am. Si cawana yang am. Ti tai padanga ngung yuda ak mi nanak da nuk masanga ngu kui kusnu taud pungsaka no kui snu dede ayam. Da nani pak mesu pala na ya duk masanga pungsu tauk masanga farai dutian. Amulu ak mesu dai kasare nuk masa dede ya tak mesu yang uda na urak mesu da nani mapi farai si cawana yan. Uk masanga kui saya na da na pala du pungsutam mak dengu duk masanga farai nu dede mak masanga iwi walam ta du pungsam pamamaranga ta du pungsaka nuk masanga mak mia na dumut mak masanga do diki sinun nanga fatfatuk nuk masanga farai do pungsutan. Kui ista tau do pungsun ka, kua panyang da do kalor na yam si cakwa yam da nani paulia na do pungsan. Kui sana ya duk masanga pamamarungan tas kanin duk masanga pungsam i waram ta do pungsam ti mak dengurian. Uk mana sanga kui kusu dau da yam hikung udu sia na melu putakan mak masanga da na pian anakan sia kanu kui nuk masa dede yam uru. Na ni jimi anga idang nuk masanga katitau nang do ngung yuda kui ista tau do pungsu nuk kakuapan. Am u ya pa kunuk masanga u malalama ya kui kui sa 農委會. Sia macil buat sia masanga sia kalian taru pungsudangan ta ya nani makasa kapatas ka wakawanan nuk masanga u da ni pi fareng suk masu sia kui kui sayam. Si cai kuana miana ngung ida no ak masu da na paulia na duk masanga ni kapuan no kui snu tau do pungsa. Ngung ida na ak meya macil buat na duk masanga pamamarang tas kaninan. 招漁具， 當我們要去招飛的時候，我們的手，當然每個部落不一樣，可是在榔島是我們會整個手掌下去舀那個雪，然後到我們的海灘，就是用活的石頭就撒在那裡。 象徵性的，我們用豬的血，非常珍貴的豬血，來招我們的這個飛魚具。 Ku farai da na no 農委會 jadu banyak maka 40年 na ya fara wanam siami aluput sia suk masanga faku bakundangan. Da ka pastana sia suk masu da mai pian nakan suk masu sia kui kui snu ka kapa na tau duk masa kalau dayam. Da paluput endang nuk masanga 科技研發 dudangan. Si cawana ya muru wuna kangung uda na nanga mak masu da na paulia na duk masa tau duk pungsan. 那我們從69年這個引種到民國這個現在超過40年的時間，我們收集超過100萬筆的資料，大家可以想像，每年有兩三百頭的豬，然後這些數據超過100萬筆的資料。 那這些資料包括每一頭豬它的爸爸媽媽、祖父母、外祖父母是誰，清清楚楚，一筆資料都不能錯。 Uk masanga kui kui ista tau do pungsu nuk kapa mini makas kapatanganan uk masanga wanu nian da duk masa kalau dan dam da na paulia na duk masanga ngung ida na ni kapuan da nuk masanga kui sayan. Tati mak dengu duk masanga pantasia do ibu alam tatamu do pungsa mak pamamarungan tatamu do pungsa atawan kan uk masanga pipangayan duk masanga diki sinunangan. Tauk masanga farai ta do pungsayam. Wak mesu ipi yum yum wamu nanok masanga kui kui stun ka kapa duk masanga pungsu ta do iralan. Mak dungdangam mak mesu ipi yan nak nanok masanga ngu uda na ni mapu do ni napu takamu nuk ka kapa ak mi umu malaram do kapayanan kagiatan pini.